Seliyavala ucango, sesiyahamba, sesiyahamba, seyabuya inkosi yamakhosi. Jesus. Wayungavala ucango ungazananga nayo, ungahliwani phambi kwakho nenyama ungazananga nenkosi uYesu. Oh Jesus. Ungahlukani umphefumulo wakho nenyama. Hallelujah. Ungahlukani. Oh yes Jesus. Namhlanje siyokuxelela into enye, phembe wakho ungahlukani. Oh Jesus. Nenyama, ungabuyelanga kumdali wakho. Thank you Jesus. Ungabuyelanga kumdali wakho, kwehlukani, ngoba bakwenzekile wehlukana. Uyakhala, kuyakhala ngona phakathi kena phakade. Oh Jesus. Uma kwenzekile umphefumulo wakho wehlukane nenyama ungezananga nenkosi uYesu. Demon leaves. Sekubetha inxwaleko, kube nzima ebomini, kodwa kuyakufaniswa nobunzima yakubo nongazananga noYesu. Ziyakubetha izinto, ziwehlela ingxaki ezinokulinganiswa nengxaki ozodibana nayo uma ufa ungenayo Yesu. Uma ufa ungena Yesu, uyakhala. Abafa bengamamkelanga uYesu, lebazingabateketisa, sibanqwenelela sithi rest in peace. Ekurestwa in peace xa ungena Yesu, uma umphefumulo usashona enyama.